Hola, muy buenos días. Yo soy Aide Carrasco. Mi mail, margaritanex@gmail.com. Mi Facebook es Recuerdos, Detalles, Hermosillo. Les traigo un proceso de deshidratación de flores. En este caso, rosas. Ya ven que ahora con el Día de las Madres, pues se nos van a quedar. Y es muy bonito guardarlas y que nos duren mucho tiempo. Este es un proceso más rápido. Quiero decirles que agarrar nuestra rosa y colgarla en la sombra o en el sol no es deshidratar, es secar. ¿Qué pasa con eso? Se nos desbarata. Bueno, nosotros lo vamos a deshidratar en el horno de microondas. Voy a bajar la cámara para que vean el proceso y la entiendan mejor, ¿sí? Bueno, vamos a poner nuestra rosa en el horno de microondas en el plato. Abajo van a poner una toallita de esas de cocina, de las grandes, para que absorba la humedad. La van a poner con hojitas o sin hojitas, como ustedes gusten. Va a ser un proceso de 20 segundos, la apagan. Otros 20 segundos y lo vuelven a apagar. Así hasta completar 2 minutos, ¿sí? No vayan a poner los 2 minutos corridos porque se les quema, ¿sí? Si ustedes lo meten con todo y sus hojitas, va a tronar. No se asusten, no se está quemando nuestro horno, ¿sí? Es normal. Entonces, ya que le dimos el proceso de 20 en 20 hasta llegar a 2 minutos, nos va a quedar nuestra rosa seca, ¿sí? Y firme, que es lo que queremos. Ya que hagamos eso, vamos a ponerle una película plástica. Esta es una laca que la venden en cualquier parte de donde venden para manualidades o una ferretería. Se llama laca plástica, ¿sí? La vamos a rociar en un lugar ventilado, toda la hoja, toda la flor. Ya que la rociamos, dejamos unos segundos para que seque y la volvemos a rociar toda. Ya cuando la rociamos, vamos a agarrar nuestra diamantina en un frasco así de grande. La vamos a hacer en color dorado. Ahorita se la estoy poniendo en color blanca tornasol. Ustedes pueden elegir el color que quieran. La meten para que se llene toda y brille muy bonito, ¿sí? Yo la voy a hacer en color dorado. ¿Se fijan qué bonita se ve en color dorado? Es como vamos a hacer nuestro centro de mesa para boda en el siguiente video. Quiero que lo vean y si les gusta, por favor, regálenme un like, ¿ok? Entonces los espero en un próximo video donde vamos a hacer este centro de mesa que vimos. Y bye. Hasta pronto.